Pour ce 15 août, je voulais faire une vidéo en l'honneur de Sri Aurobindo. Le 15 août, c'est une date importante. Pour les chrétiens, c'est l'Assomption. Pour l'Inde, c'est la date de leur indépendance. Et pour nous, c'est la date de naissance de Sri Aurobindo. C'est pour ça que j'ai choisi aujourd'hui de te parler d'un de ses poèmes, God's Labor, le travail d'un dieu en français. Avec les livres de Sri Aurobindo, c'est un peu toujours la même chose. Euh, Dès qu'on commence à lire un chapitre, il y a tout un monde qui s'ouvre. C'est comme si on était transporté dans un autre monde où il nous prend par la main et on reste longtemps à réfléchir sur ce qu'il dit, enfin à la portée de ce qu'il dit. Et avec ces poèmes, c'est encore pire parce que à chaque vers, en fait, on est complètement transporté. On, on rentre dans un autre monde. Le labeur d'un dieu, c'est un poème assez court, mais tellement intense. J'ai beau l'avoir lu plusieurs fois, il y a toujours des vers qui me font vibrer. Enfin, c'est beau. Et c'est encore plus beau en anglais parce que, en plus d'être très chargé de sens, il se paye le luxe de faire rimer ces vers. Donc, heureusement pour ceux qui parlent pas anglais, Satrem a fait une traduction qui est publiée par l'Institut de recherche évolutive. C'est très bien fait, c'est un très beau cadeau à offrir. Je me souviens que Shlomo expliquait que ces livres étaient faits pour calmer le mental de ses disciples, qui avaient tendance à trop penser. Car une fois que le mental calme, en fait, le travail pouvait se faire. Voilà. Donc, quand on lit Shlomo, il faut vraiment se laisser porter par lui. Je vais maintenant vous lire God's Labor, le labeur d'un dieu. Le labeur d'un dieu. J'ai ramassé mes rêves dans un air argenté, entre l'or et le bleu, et les ai enveloppés là doucement et laissés là, mes rêves bijoux de vous. J'avais espéré bâtir un pont d'arc-en-ciel pour marier le sol au ciel, et semer dans cette planète dansante les humeurs de l'infinitude. Mais nos cieux étaient trop brillants, trop lointains, trop frêles leur substance éthérée, trop splendide et subite, notre lumière ne pouvait pas rester. Les racines n'étaient pas assez profondes. Ceux qui voulaient apporter ici les cieux doivent descendre lui-même dans l'argile, et porter le fardeau de la nature terrestre, et marcher le chemin douloureux. Forçant ma divinité, je suis descendu, ici, sur cette terre sordide, ignorante, laborieuse, produit humain, entre les portes de la mort et de la naissance. J'ai creusé longtemps et profond, dans une horreur de fange et de boue, un lit pour la chanson de la rivière d'or, une demeure pour le feu qui ne meurt pas. J'ai labouré et souffert dans la nuit de la matière, pour apporter le feu à l'homme. Mais la haine des enfers et la méchanceté humaine sont ma part depuis que le monde a commencé. Car le mental de l'homme est la dupe de son moi animal. Il abrite en lui-même un être sinistre, amoureux de la douleur et du péché, dans l'espoir que ses sensualités gagneront. L'elfe gris frémit d'horreur devant les flammes du ciel, et toutes ces choses heureuses et pures. C'est seulement par le plaisir et la passion et la douleur que son trame peut durer. Partout autour, ce sont les ténèbres et la lutte, car les lampes que les hommes appellent soleil sont seulement les premières lueurs de cette vie hésitante, lancée par les immortels. L'homme allume ses petites torches d'espoir, qui conduisent à un bord manquant. Un fragment de vérité est son rayon le plus vaste, une auberge de son pèlerinage. La vérité des vérités, les hommes la craignent et la nient. La lumière des lumières, ils la refusent. Ils lèvent leurs cris à des dieux ignorants, ou choisissent l'autel d'un démon. Tout ce qui se trouvait devait encore être cherché. Chaque ennemi tué revit. Chaque bataille est à jamais livrée et relivrée, à travers des trouées de vie infructueuses. Mes plaies béantes sont mille et une, et les rois titaniques assaillent.
mais je ne peux pas me reposer tant que ma tâche n'est pas faite et la volonté éternelle accomplie. Comme il se moque et ricane, diable et homme, ton espoir est une tête de chimère qui peint le ciel avec ses couleurs de feu. Tu tomberas et ton œuvre mourra. Qui es-tu qui babille des aises célestes et de la joie de la chambre d'or, pour nous qui sommes des épaves sur les mers de l'inconscient et vœux au destin de faire de la vie? Telle est notre terre, un chant de la nuit, pour nos petits feux papillonnants. Comment supporterait-elle la lumière sacrée, ou souffrirait-elle les désirs d'un dieu? Voyons, tuons-le et finissons sa course. Alors nos cœurs seront délivrés du fardeau et de l'appel de sa gloire et de sa force, et de la domination de sa vaste paix blanche. Mais le Dieu est là dans ma poitrine de mortel, qui lutte contre l'erreur et le destin, et taille une route à travers la fange et le désert, pour l'Immaculé sans nom. Une voix a crié, va où nul n'est allé, creuse plus profond et encore plus profond, jusqu'à ce que tu arrives à l'inexorable pierre de fond, et frappe à la porte sans clé. J'ai vu qu'une fausseté était plantée profondément à la racine même des choses, là où le sphinx gris garde dans le sommeil l'énigme de Dieu, sur les ailes ouvertes du dragon. J'ai quitté les dieux de la surface du mental, et les mers insatisfaites de la vie, et plongé à travers les allées aveugles du corps, jusqu'au réseau infernal des mystères d'en bas. J'ai creusé à travers le terrible cœur muet de la terre, et entendu le bourdon de sa messe noire. J'ai vu la source d'où parlent ses agonies, et la raison intérieure de l'enfer. Au-dessus de moi grondent les murmures du dragon, et les voix de l'Est voltigent. J'ai traversé le vide d'où naquit la pensée. J'ai marché dans le trou sans fond. Sur une dernière marche désespérée, mes pieds se sont posés, armés d'une paix sans borne, pour apporter les feux de la splendeur de Dieu dans l'abîme humain. Celui que je suis était encore avec moi. Tous les voiles se brisent maintenant. J'ai entendu sa voix et porté sa volonté sur mon vaste front tranquille. Le gouffre entre les profondeurs et les hauteurs est comblé, et les odeurs se déversent. Au fond de la montagne de saphir sillonnée d'arc-en-ciel et miroite de côte en côte. Le feu du ciel est allumé dans la poitrine de la terre, et les soleils immortels brûlent ici. Par une faille de merveille dans les enclos de la naissance, les esprits dans un corps aspirent, comme des flammes vers les royaumes de vérité et de félicité. Les enfants radieux du paradis s'acheminent par un escalier d'or vermillon, carillonnant la fin des ténèbres. Encore un peu et les portes de la vie nouvelle seront taillées dans une lumière d'argent, avec son toit doré et son sol de mosaïque, dans un grand monde nu et lumineux. Je laisserai mes rêves dans leur air argenté, car dans un vêtement d'or et de bleu, marchera sur la terre incarnée et belle, la vérité vivante de toi. Bon anniversaire, je crois, Robindo.